Pinijang mini phaing ko sirke barni Dhansiri constituency APHLC maipu Mohansing Tokbi methanga hemalong pherangke amai ingni ponsi non malom suluk sudagatomon ke jap mate Karbianglong pen Meghalaya do ahoi alamki along Karbianglong ke japon ke theke dingatum piniarnian ta kang samdun ri ke give and take policy along ka chikroidun ang theklo pusi ningje Dhansiri constituency APHLC maipu Mohansing Tokbi pen lam thekaning je pon ke Karbianglong pen Meghalaya do ahoi ke kedam tang 1951 aningkan Survey of India tengpen adui ahoi ingchai ba mesi pilar hai tame biponlo lapen natural boundary tame do la silabang so adim ke thang suluk sudak atomon ke jabji athai amat siavelo sidame non apor adui ahoi long la puson atomon lang no nang ke jablong ke komat ne inut bang hinia bang phuatum Meghalaya soraphan aning ka churung lapen tangka poisa ki pi pensi la puson suluk sudak adim pu kapinchong pen longli ka chirai long de jia phansi kabor I pusi ningje choli ke suluk sodak bang awide nangji athe pima lada ke 1951 asoteng pelute lake Survey of India bang demarcation kuri tang lada permanently pillar do border pillar do lepe natural boundary do lada border ke thang dispute ave nake aprang ben ta dispute ave ake non dispute ki do ji pubangela ke baseless la bang lasi rc ki suman tum je than ke mane jitu amne ke ba tum ladda ka mani kalide bahira mude tang se posi la soteng bulate ko mane kichurung ba tangka paisa pipensi la so situation problem to create kurilo lapin lapuson adui ahoi suluk sudak atomon ke jabalong Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Mohansing be MLA Rupsing Teronatum kang samdun ri lapen adimak long along kahumri dam direke amithang arpu ka chiklem thek thia joglo lapen jong si amithang arpu chiklem thek thi lepute arpu pen suntuk non pusi ningje ni tum thek nam long lo non kedam tang la anani dinglos Karbianglong be Meghalaya dak suluk sodak lason atemon nang jap tang lo sita dak BJP asorkar jitu Karbianglong Autonomous Council ke charipon Tuliram Ronghang taun tan liem delang pusipu border along ta lepen ke hadak visit kro lage hadak local MEC lo latan non puta chekla amde non ta damde pusipu border area lepen ke MP Mohansing betala sona thaklo asi kopi pon mala son mangi asi eben ke inut ke MLA talo Rupsing Terom ta non puta border aso chihumriam dela lasi jongsi na tum jongsi ke thek border control run bulote labangke chirian den News report Karbianglong live